Molo, this is Ron again. Let's have a look at how to offer assistance on the telephone. Pretending your name is Sam, how would you say, "Hello, this is Sam speaking"? Hello, ngu-Sam lo uthethayo. Ngu-Sam lo uthethayo. Who is speaking? Ngubani othethayo. Ngubani othethayo. This is John from ... speaking. Ngu-John lo wase ... othethayo. Ngu-John lo wase ... othethayo. Molo John. Hello John. Molo John. Can I help or be of assistance? Ndinganceda. Ndinganceda. Okanye or. What can I do for you? Ndingakwenzela ntoni? Ndingakwenzela ntoni? I would like to speak with Tom. But as you can see from the asterisk, what you're actually saying is, I request to speak with Tom. Ndicela ukuthetha noTom. Ndicela ukuthetha noTom. Is Tom available? UTom ukhona? UTom ukhona? Yes, he is. Ewe ukhona. Ewe ukhona. No, sorry, he is not in. Two options here. Hayi, uxolo. Akakho. Hayi, uxolo. Akakho. Or hayi, uxolo. Akekho. Hayi, uxolo. Akekho. He has gone out. Uphumile. Uphumile. When will he be back? Uza kubuya nini? Uza kubuya nini? I don't know. Andimazi.
andimazi. He will be here tomorrow. Uza kubakho ngomso. Uza kubakho ngomso. He will be in on Monday. Uza kubakho ngomvulo. Uza kubakho ngomvulo. Where is he? Uphi? Uphi? He is in a meeting. Usemeetingini. Usemeetingini. He is in East London. Usemonti. Usemonti. He did not come to work today. Akaphangelanga namhlanje. Akaphangelanga namhlanje. Taking a message. Can I take a message? Ndingathatha umyalezo. Ndingathatha umyalezo. Do you want to leave a message? Ufuna ukushiya umyalezo? Ufuna ukushiya umyalezo? Yes, tell him John called. Ewe, mxelele uJohn ufonile. Ewe, mxelele uJohn ufonile. I will call again tomorrow. Ndiza kuphinda ndifone ngomso. Ndiza kuphinda ndifone ngomso. Can I call him on his cell phone? Ndingamfonela kwi-cell yakhe. Ndingamfonela kwi-cell yakhe. Yes, do you have his number?
Ewe, it should have been ewe there. Ewe, unayo inamba yake. Ewe, unayo inamba yake. Yes, I have it. Ewe, ndinayo. Ewe, ndinayo. And that concludes the video. Enkosi.